Tere! Te vaatate praegu Kätlini kanalit. Aga Kätlinit ei ole. Olen hoopis mina. Ja mis on tänane videoteema? Videoteema on Hiinas näkid. Kui me reisil käisime, me ostsime hiinlaste ja hiinlaste poest kaasa Hiinas näkke. Suht palju on neid siin. Ja proovime, õigemini mina proovin, mis maitsega need on. Ma salaja panin need Kätlini toast pihta ja mõtlesin, et ma teen ise video. Oi, mis teed? Midagi ei tee. Mõtlesin, et ma hakkan ilma sinust sööma. Proovime asju. Ma tahan ka Hiinast näkka proovida. Ei saa. Minu omad. Oot. No hea küll, kuna see on sinu kanal, no tule ka siis kampa teeme koos. Nagu te aru saite, siis me täna proovime Hiinast näkka. Jah. Aga alustame. Jah, alustame. Kõige esimesena võtame need... Mingi krõpsuudist. Kuramus seda teab, mis need on. Mingi mesilane, mingi pallid, mingid asjad. Ma tõen ära. See on nagu šokolaadi kavita, jah? No teeme lahti, siis me teada, mis on kees on. Palun. See on siis sellises kaikses pakendis. Nagu hiinlastele ikka, meeldib kõike topelt pakendada. Kõigepealt on suur pakk ja siis on... Nendel on ka ju näes. Iga erinev asi, kõik on eraldi. Nendel on ka. No nii. Sa ei saa lahti või? Nüüd on... Meil on siin lõikelaud ka. No, lõhnab kuidagi. Noh, jah. See ei lõhna hästi. Nema oled tasa. Meil on koer ka see. Jah. Kui kõige hullem ei olegi. Teid saa. Magus suunane koos pole hea. Järel maitse on väga imelik. Mingi väga imelik asi on. Nema sööb seda. Nema sööb, jah. Nema seda sööb siis. Koer krõbistab laua all. Tegelikult on täitsa söödav. Samas väga imelik on see kadedalt. Nii. Ta on juua. Järgmisena on... Red bean... Mis need on? Mochid või? Mochi. Siin ka mochi! Need on ka mochid! Aga kuule, meil on kaht erinevad mochid, ma vaatan. See on made in Taiwan. Meil on siuksed mochisid ka. Mis on pomeloga, siis... Mis see on? Ploom. Ja mis see on? See made in Taiwan, see. Aga mis see on? Ei tea, laeti ole. Igedas üks aasi krakkiks on. Meil on kaks mochit. Ma isegi kõnsid oot rohas tähele. Ma arsin, et mis on nii. Noh, võta. Jälle toppelt pakend. Suuka. Ega sa panevad looksa. Okei, oota. Oota, ma lõikan katki enda oma. Oh, see lõhnab nii imelikult lihtsalt. On ta selline? Ems. Jah, mingi 3-2-1, jah. Teiste maitsatu jahune siukene. Enni. Ta mida? Ma saan. Jahune, paistib. Ma tahan seda sisu proovida. Oota, ma võtan teise mootsi lahti, aga on proovima. Ilusad värvid on sellel, ilusad suured pallid. Oota, see seal on. See ajab miskust teemale. Pakendi lahti. Nii vali endale värv. Siin on kõik erineva mootsiga. Või kolme, jah, need on erineva. See on nii, ma ütlesin siukse ruhalise. Ja see on nii nagu siuke, see on nii pehme. On nii pehme või? Täige. Mina võtsin sellise kollase. See veneb. Nõusuta korra. Lõhne on just siuke, käib ka. No, mul plasti lõhne. Vaata, ma lõikin keskelt pooleks, vaatame, mis siin sees on.
Ah, saaks nüüd ka katki lõigata , näidata , mis siin sees on . mul on siukene muus siin sees , mingisugune imelik asi . tegelikult see on parem kui see . natukene . Mulle meeldib ka , see eelmine oli siuke jahune ja üldse pole mingit maitset . sellel on mingi maitse vähemalt . okei , mul on mingi siuke asi sees . ma söön pärast edasi . Võtan nüüd see viimane ka , näe , see , see on proovimata . lõikan pooleks , saad ühe tüki , sina tee esimene . me võtame siukse , see on kollane või oranž , ma ei teagi . oranž . kollane oli mul . aa , jajah . okei , näita , mis seal sees on . jah . Need räigelt kleepuvad , palun . räigelt kleepuvad või ? noh , mis see on ? väga . see on ikka päris hea . see on ka päris hea . tahan sinu seda proovida . seda kollast . pane selle ikka laua peale . ma panen siia . täitsa , täitsa okei teil . jaa . järgmisena võtame siis , võtame need nüüd juba . jah , need on mingid . järgmisena võtame kreveti siuksed krõpsud . vähemalt tunduvad , et on kreveti krõpsud . mõtle , kui need ka oleks nüüd igaüks eraldi pakendis . mille üle me imesta , meile meeldib kõik eraldi kasvanud . õnneks ei ole . võta välja . Need on siuksed valged . rõve kreveti hais on . oota , siis . on nii head . on head või ? Hais on rõve ju . maitse asi , mulle ei meeldi . vastik kreveti kalais . järgmisena võtame siis äkki need . okei , jah , võtame siis siuksed kookose mingid pulgad . ma ei saa vaadata . sa käid niimoodi , võtad siit otsast ja siis . see ei tule . see ei tule või ? kuidas mul on ? Need on nii paksud , lähme ühe pooleks . teeme pooleks . Need on nii paksud . oota . nii paksud . siin sees pole mitte midagi . ei ole . ei . aga lõhn on küll juba hea . jah . natuke magus on . mina ütleks , et pealt on vaata hästi kuiv . sees ikka natuke mingi kreemi on . jaa , aga see kreem on sees hea maitse , aga natuke liiga magus . natukene on liiga magus . ja mega kuiv , võib just kohe midagi juua peale . peale joome hästi värska vett . mitte Hiina jooki . peaks võinud osta Tšehhist mingi Hiina joogi kahe . aa , no me ei saanud ju . ei saa ju osta ju . 100 milli peab olema endal lennukis ju . jah . teine on siis vett , aga teine on siis siuke maasikama . jah , mingi maasikavärk . põhimõtteliselt sama asi , ainult et maasikad . see mouts oli tõesti rõve . jah . Polegi siin sees nagu midagi , aga . on ju , näed , ka roosa asi on siin sees . ja see on ka . nuusuta  joo , kui hea maasikalõhn on ju . jaa , räige . mega hea maasikalõhn . emme , mul on võtsid . ja 3, 2, 1 , jaa . aa , no sa juba murdsid võtsid , tähendab . sama . pealt on jube kuiv , seest see maasikakreem on väga hea . see polegi nii magus . no see ei ole ka nii ülimagus jah . see teine oli just hästi magus . mis see on ? ja see . Need on need , et asjad seal sees nagu niiskeks ei läheks . vajavad niiskust eemale . aga nüüd on vist kõik või ? nüüd on vist kõik . nüüd on vist kõik jah ? jah . mis siis kõige parem oli ? mulle meeldisid need need värvilised . värvilised mutsid jah ? jah , need mulle meeldisid .
kõige palju räägitud mootsid on alad, aga need värvilised tõesti on. Ja kõik oleneb, mida keegi on proovinud. Need mootsid on tõesti erinevad. Mulle meeldis ka need. No see mulle eriti ei maitsanud. Sul on maitsis seda. Nii, võta, ma valin ka nüüd, mis oli minu. Ja see, need red mootsid ka mulle eriti maitsanud. Ta räägib kõik ära, mis sul maitses, mis sulle maitsanud. Ma just mõtlesin, ma küsin su käest, mis sulle ei maitsanud. Nii küll. Mulle maitses see kollane mootsi, väga hea. Need mootsid on nii rõvedad. On jah. Siuksed jagused ja siuksed. Ja mis mul kõige vähem meeldis? Need kretid, jah? Mm-hmm. Juba rõveda isuga. No hais jääga maitsab ala. Ja siis sööma peab küll seda niimoodi. Bäh. Ja ta isegi süüa nüüd vastik on. Aga tänaseks siis kõik. Näeme kunagi järgmises videos. Koos Kätliniga, kui ma viitsin. Tšau! Jah. Pane like, subscribe ja... Jah, seda võid ka teha. Ja kirjuta kindlasti kommentaardesse, sa tahaksid veel mõemaga videoid. Kui ei taha, no siis täiab kuju. Ilgelt solvunud oleksin, kui te panete niimoodi. Pange ikka niipidi. Jah, aga kui sul meeldis videos, like, subscribe ja tšau!